Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac danɛ ban liŋ gua̱a̱th mɛ ruac mi ca lat, Governor duŋ Unity State. Ci kɛ ruac mi ci kɛ lat gua̱a̱th mɛ ci kɛn ŋun. Min ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ ɛ kɛn ci kɛ dup ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw. Ti ca gɛk ci kɛn kɛ lɛp. Kɛn dup ti ti kɛ dup tin kɔn tin ca gak kiɛ tin tekɛ checkpoint ni. Checkpoint ni kɛ guäth kɔn ti la thol bä kɛ thol kɛ thi̱n kä thɔr biɛli tin kɔn ti jäl. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Jɛ ruac ɛ dan banɛ kulɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛn bi kɔn lat ɛ gua̱a̱. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, gak kɛ checkpoint ni kɛ jɛ. Checkpoint ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw. Kiɛ guäth in kɔn tin thol kɛ thɔr biɛli thi̱n kɛ kuak tin kɔn tin no̱o̱ŋ kɛ rɛy wec kɛnɛ kuak tin kɔn tin naŋ kɛ raar. Ŋäc kɔn in rɛy wec kä Unity State tëëkɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kuak ti kɔn ti wä dee wec kɛnɛ kuak ti kɔn in bëë raar. Tëëkɛ checkpoint la ka kap kɛ thi̱n kiɛ la tɔ̱tɔ̱ la ka guic kɛ thi̱n. Ci mi nɛn yɛn mɔ kä thur nɛmɛ, nɛmɛ jɛn checkpoint. Mi te rɛy wec kä Unity State kual nyuɔ̱thni yɛ duɔ̱ɔ̱pdan kɛn, tin kɔn tin ca gak, dup tin ca gak. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ tämɛ thɔr biɛli mɔ bëë kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ bɛ bi cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi cɛ cuɔ̱ŋ ba jɛ thol ba kuak tin te rɛydɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kuak ti dee wec kiɛ kɛ kuak ti jiɛn dee wec ba pekdiɛn ba jɛ ŋa̱c. Kä ba kɛ thiec bä kɛ thöl bök. Rɛy duɔ̱pä mɔ kɛ dup ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw, dup ti tɔ̱ni kɛ dup ti la thɔr biɛli la ka kap kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kuan wä rɛy ruacdan go̱r kɔn ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛt ti ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱thdan pay kɛ cop. Gua̱a̱th ɛmɛ ci kumɛ mɛn di̱i̱t ɛn te rɛy wec kä Unity State cɛ jɛ lat nɛnɛ. Ɛ kɛn cikɛ guäth ti ŋuan ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw, tin la thɔr biɛli la ka kap kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, ci kɛn kɛ lɛp. Kɛn guäth ɛ tɔ̱ kɛ kɛn guäth in kɔn ti la kuak bi na thol kɛ thi̱n, kuak tin kɔn ti nööŋ kɛ wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ kuak tin kɔn tin jiɛn rɛy wec ti wä raar. Ca lat ɣöö nɛnɛ, la polisni kɛnɛ diecni la kɛn thɔr biɛl tɔ̱tɔ̱ la kɛn ka kɛp cuɔ̱ŋ kä kɛn checkpoint tɔ̱tɔ̱ ni kiɛ guäth ɛ kɔn la thɔr biɛl a cuŋ thi̱n. Ɛn täämɛ ci kɛn guäth ɛ cuɔp jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw, ci kɛn kɛ woc. Ci duɔthni checkpoint ni da̱ŋ diɔ̱k kä ro̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Checkpoint da̱ŋ diɔ̱k, ɛ kɛn checkpoint ni kɔn ɛ ca ba̱ny piny rɛy wec kä Unity State. Ɛ kɛn checkpoint da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛ guäth in kɔn la thɔr biɛl a cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö ba kɛ thol, kɛ kuak kiɛ kuak tin kɔn nööŋ kɛ rɛc kɛnɛ kuak tin kɔn tin wëë raar. Kɛ ɣöö kɛn kuak ti ti tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ ca kɛ go̱r nɔ dee kɛ bi rɛc ɛ kumɛ min te rɛy wec kä Unity State. Kɛ tha̱a̱ŋdiɛn bä, dɔ̱ŋ, kɛ ti nööŋ kɛ guäth kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kual kɛn kɛ kiɛ kuak ti mɔ ca go̱r ɛ wec ca go̱r nɔ ba kɛ nööŋ thi̱n, bi kumɛ bɛ kɛ kɛp in gua̱a̱th ɛmɔ. Duundɛ ɣöö ɛn täämɛ ca guäth jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw ca kɛ päl kiɛ ca ka̱p cuɔ̱ŋ ci kɛn nhɔk ni, checkpoint da̱ŋ diɔ̱k kä ro̱diɛn. Ci ram min la kuäär Unity State Governor, kuäär in cɔal kɛ Justice Riek Bim Top. Justice Riek Bim Top jɛ ramdan la governor rɛy wec kä jɛn Unity State, cɛ jɛ lat nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn ɣöö ba checkpoint ti ba kɛ gɛk. Ɛ jɛn ni, ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba thɔr biɛl tin kɔn tin bëë rɛy wec, ba kɛ jakä ja jäl ɛ lɔr. Kiɛ, bi kuak tin kɔn nööŋ kɛn kɛ bi kɛn mal a cup kɔn wen, kɛn guäth kɔn ti ni kiɛ checkpoint kɔn ti rɛy wec ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ rɛw, wä wä nhiam kɛn la kɛn thɔr biɛl tin bëë rɛy wec la kɛn ka jakä ɣöö bikɛ jäny ɛlɔ̱ŋ ci kɛn bi mal cop. Ɛn täämɛ thɔr biɛl diaal in kɔn ti bëë rɛy wec bikɛ ja̱ lɔr ɛ baŋ, thilɛ ram mi bikɛ kɛp kiɛ thilɛ ram bikɛ ja̱ jäny dee duɔ̱p. Dup tin ca ro̱diɛn, kiɛ dup tin kɔn ca muc kɛ checkpoint ni ca kɛ lɛp kɛn diaal, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn kɛn checkpoint ti jak kɛn kuak kɔn nööŋ rɛy wec kä ɣöö ci kɛn bi mal cop. Ɛn ɛmɔ, duɔ̱ɔ̱p kɛl mi guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä, duɔ̱ɔ̱p mi jiäk. Jɛn checkpoint tɔ̱ɔ̱n täämɛ, ca kɛ woc, lo̱c ci duɔ̱n checkpoint da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ lat nɛnɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, gɛŋ ni checkpoint ni kɛ jɛ ɛn kuäär, ɛn dan la kuäär Unity State. Ɛ jɛn ɛ ruac mi bëë ni kä kuäär ni Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, polisni diaal kɛnɛ diecni tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t, go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɛn ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ la̱th piny, kiɛ bi kɛn kɛ la̱th lät kɛ ɣöö ba checkpoint ni diaal rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ba kɛ yi̱ gäk ba päl ɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn checkpoint ti tëëkɛ naath ca rial kɛ ɛn ɣöö bi kɛn checkpoint ni kiɛn bi kɛn ka läth lät lo̱ ku kɛn a lɛ gɛt. Kɛn thol bok mi ka̱n lar kɛn ɣöö bi kɛn a ka̱n ɛn ɛmɔ bä ɛ kɛl mi jiääk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn täämɛ, mi ci kuɛn Kiir Mayardit, cɛ lat ɣöö ba checkpoint ti ba kɛ gɛk kiɛ gua̱th ɛ kɔn ɛ thɔrbiɛli thi̱n ba kä gɛk. Ɛn i̱ ciɛk puɔ̱ny ca la dee duɔ̱p mi kui̱c ci kumɛ jɛ ciɛk puɔ̱ny ɛmɔ ba jɛ a report kiɛ ba jɛ lar bi kumɛ jɛ wä gɛk, kä ba ni tin kɔn tin ca jɛ lɛ bi ciɛk puɔ̱ny ɛmɔ ba kä kɛp kumɛ. Kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö bɛ lɛ tekɛ cueer kiɛ ni ti mɔ ga̱t kɛ na dee dumni, ci kumɛ cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ rialikä. Ɛ jɛn mi mɔ lät ji̱ Unity State kiɛ kuäär Unity State, ɛ jɛn mi gɛk dup diaal kɔn ti tekɛ ciɛk puɔ̱nyni kɛ jɛ, kɛ jɛ mɔ cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn. Kä dup diaal tin ca gak ɛ wä kä rɛy wec Unity State, ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ wänɛ kä Rubkona, kɛn diaal kiɛ dup diaal kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni mi, kɛn dup diaal kɔn ya ciɛk puɔ̱nyni kɛn kɛn diaal ca kɛ wuc ɛ kumɛ. Ca nɛy diaal tin la luäk ɛ thöp ce̱tkɛ ji̱ humanitarian kiɛ organization diaal kɔn tin te rɛy wec kä Unity State, mɛni organization diaal kɔ̱kiɛn in kɔn in dual kɔ dee ben rɛy wec kä Unity State, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat organization tha̱a̱ŋdiɛn ce̱tkɛ humanitarian aid tin ni kɔn la luäk ɛ thöp kɛ. Lakin a lar ɣöö mi ci luäŋ mal a thöp kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ ciɛk puɔ̱ny ti ŋuan tin la thöl bo̱ŋni la ka ka̱p kɛ thi̱n kiɛ ba kɔ thiec kɛ yio̱w. Ɛ jɛ, ɛ kɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ci kɛn mal a cup kɛ jɛ kiɛ ci luäk kiɛ mal a cup kɛ jɛ. Ɛn täämɛ mi ca ciɛk puɔ̱nyni ca kɛ woc jɛ ci kuäär dan ɛ la governor kuäär Unity State cɛ lat ɣöö kɛn ɛn organization ɛmɔ mi nhɔk ɣöö bɛ luäk bi ji̱ thöp ɔ kɛ ta̱a̱ dan ɛ go̱o̱rɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ca ciɛk puɔ̱ny diaal ca kɛ woc ci duɔ̱n ciɛk puɔ̱ny da̱ŋ diɔ̱k kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɛ kua ben rɛy wec, bia tin kɔn di yɛn bi lat rɛy wec bia kɛ bi lat kɛ ciɛk puɔ̱ny da̱ŋ diɔ̱k ca rialikä mɔ, jɛn gua̱a̱th dan ba pɛtɛcɛ ba jɛ lat kɛ thi̱n kiɛ ba kuak ba kɛ thol thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan go̱o̱rɛ ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl, kɛ ruacɛ dan ca lat, governor duŋ Unity State, ɛn ɣöö cɛ ciɛk puɔ̱nyni da̱ŋ, ciɛk puɔ̱ny jɛn da̱ŋ 12 cɛ kɛ gɛk, ci duɔ̱n ciɛk puɔ̱nyni da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱diɛn, rɛy wec Unity State. Jɛn ɛn täämɛ thɔrbiɛl diaal cikɛ luar ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱l yɛn kɛ wec diaal rɛy wec Unity State, lo̱ thilɛ riɛk mi bi lɛ ben kä kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn mɛn dan cɛ kulɛ thop ala riɛk kɛn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ, dee wä lɛp kɛ ciɛk puɔ̱nyni. Cɛ na jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ram mi wä ciɛk puɔ̱ny wä jɛ la dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kä bi kumɛ jɛ ŋa̱c. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ bi kɛn mɛn la la̱t kɛ kui̱ nɛn ci ŋuɔ̱t to̱l, bi kɛn ɛ jek. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ ji̱ thöp, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ ji̱ nööŋ kɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Ciɛk puɔ̱ny jɛn da̱ŋ 12 ca kɛ woc jɛn täämɛ rɛy wec Unity State, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca nööŋ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.